Witam pięknie, Roztomil Ludkowy. Słuchajcie, dzisiaj się trochę porajzujemy po Śląsku, a w sumie to po województwie śląskim, bo to będzie nie inogórny Śląsk. Porajzujemy trochę cugiem, pokażemy wam pora fajnych rzeczy. Tu Katowice, Kościół Mariacki, ulica Mariacka. Zaczyna się całkowicie przygoda. Dawid, czujesz to? Czuję w powietrzu. Tam już jadą, my dopiero za chwilę. Przy okazji egzotyczny widok na ulicę Mariacko pozbawiono żartych ludzi. Widok egzotyczny, nietypowy. Sam mamy stary katowski Bahnhof. Z niego już nie odjadymy, ale możemy się w nim pomaszkecić. Fajne rzeczy. Ciekawostka jest taka, że pierwszy Bahnhof niedokończony, ale zegar łazi. 9:27, 9:27. Widzicie? Tam już po lekku wyłania się nowy, moderny Bahnhof. Z tego Bahnhofa jadymy na pierwszy przystanek naszej przygody do tak zwanych medalikorzy Częstochowa. Opuszczamy Górny Śląsk, ale wyjątkowo nie jadymy na Jasnogóra. Ale sam jak widzicie, przyszłość łączy się z przeszłością, tradycją i to jest piękne. Dajcie pozdro Ludkowie, bo teraz krótko o partnerze tego odcinka, a partnerem tym jest Koleo, którzy mają fajną aplikację, która moc pomogą przy takim realizowaniu cugami, nie ino po śląsku, bo dzięki nim możemy bez problemu wejść na połączenia, które nas interesują, obrać się najlepsze i w pora klików kupić się bilet. Płacić możemy kartą, blikiem, Google Payem albo doładować się konto i wszystko mamy w jednym miejscu, bez tonika się z tymi biletami nie potracimy, nawet kiedy musimy realizować bez całki dzień. No i najlepsze, nie musimy stać w rajach do okienek i się nerwować, zdążymy na ten cuk, albo nie. A krom tego, to weźlijcie się, jaki się zrobili ciaciany mural w Kato. Pan jedzie, bo mi się taśma skończy. Sosnowiec Główny, Zawiercie, a my wysiadamy Częstochowa. Ale gdyby Białystok leżał na Śląsku, to byśmy tam też zajechali. Ja? Ale będziemy jechać fajnym cugiem. Dawidek nie wytrzymia. Idziemy. Ja mam inną nadzieję, że to jest ten. No ale standard. Piwo. Ale tak. No tak lekko kontrowersyjnie, bo z pasztetem. Dobrze, że nie z jajcem. Piwowarstwo nie potrzebuje. To jest samowystarczalne. Muszę pochwalić Bahnhof w Myszkowie. Wygląda, aby my byli na Śląsku. A już my dawno nie są na Śląsku. No, witam medalikorze. Dojechaliśmy. No. Idziemy. Niespodzianka. Z tamtej strony nie wylezymy. Tam już na horyzoncie budowla, która się chyba wszystkim kojarzy z Częstochową. Chociaż my sam dzisiaj nie są z kuli Żykanio do Punbuczka. Muszę wam powiedzieć, że takie banki to że dawno nie widział. Dawid, a my mieli iść do muzeum, a nie po gry. Tu jest muzeum, ale prawda, konsol. Można kupić. To był nasz cel. Muzeum Historii Kolei w Częstochowie.
Idziemy na szybkie zwiedzanie. Tu jest Muzeum Historii Kolei. Aha. To nam najwięcej materiału da. Ktoś chciał być przyjęty. To w ogóle są pamiątki kolejowe po pracownikach, emerytach, przekazane przez rodzinę, Aha. odznaczenia, legitymacje służbowe, medale okolicznościowe. I jak ktoś chciał być przyjęty na kolej, to musiał przedstawić takie świadectwo moralności. Bez tego kadry w ogóle nie rozmawiały z kandydatem na pracownika. Ale instrukcje. Który się musiał nauczyć, nie? Na pamięć wykuć. Wiadomo, instrukcja o sygnałach kolejowych to była cała książka. Trzeba było wszystkie instrukcje, wszystkie sygnały znać na pamięć i wskaźniki i znaki kolejowe. I musiał to zdać na jakimś egzaminie, Po pewnie roku, wszystko. jak wszystkie te instrukcje się nauczył, to po roku czasu zdawał egzamin przed komisją kolejową. No, Tekst służbowej przysięgi składanej przez pracowników kolei żelaznych w Polsce. tu mamy ciekawą lampę taką, która wisiała nad stołem dyżurnego ruchu, opalana benzyną. W tej okrągłej banieczce była benzyna i pompowało się, wytwarzało się ciśnienie. Czy pamiętacie, ale każdy maszynista, każdy konduktor nosił taką bańkę pod tego. Do czego to było? W tej bańce było 6 takich czerwonych spłonek. Aha. Członki służyły do tego, żeby zawiadomić maszynistę o zagrożeniu, które stwierdził na torze. Kolej warszawsko-wiedeńska tak naprawdę doprowadziła tę kolej do Częstochowy, no to właśnie taką nazwę przyjęliśmy. No i gdy ją budowano w latach 40. XIX wieku, postanowiono rozważyć 3 warianty. Jeden z nich właśnie prowadził przez Częstochowę i taki wariant wybrano. Jak budowano wtedy tory? No oczywiście ręcznie. Tor, czyli w zasadzie podsypka, cała podbudowa, 2 szyny oraz podkład je łączący. Podkłady wtedy oczywiście drewniane. Trafiały się też podkłady metalowe. Mamy tutaj kawałek takiego podkładu jako przykład. Aha. On jest w całości zrobiony z giętej blachy, więc no, troszeczkę inaczej to wyglądało, wiadomo, bardziej podatny na korozję. No tak. Tak. No jak już wybudowaliśmy, leżą te tory, w miarę to działa, no to trzeba je co jakiś czas serwisować. Kiedy mamy jakiś element szyny do wymiany, no to teraz w zasadzie podchodzi gość, piłuje i maszyna robi większość roboty. No kiedyś to nie było takie łatwe, bo trzeba sobie było taką szynę przepiłować. Jak już się dopasowało taki fragment do przepiłowania, to no jak już się tą szynę wstawiło, trzeba ją było czymś połączyć. Zresztą dłuższe fragmenty szyn również trzeba było jakoś połączyć. W tym momencie spawa się je taką substancją o wdzięcznej nazwie termit. Aha. Co nie ma nic wspólnego z gryzieniem drewna, ale tak się po prostu nazywa. I dlatego teraz jak jedzie się po wyremontowanych liniach, nie słychać tego charakterystycznego stukotu kół. Kiedyś ten stukot był właśnie przez to, że w szynach zostawiano tak zwane otwory dylatacyjne, które pozwalały na swobodne rozszerzanie się tego metalu pod wpływem ciepła, wiadomo jak upały. A i tak się zdarzało, że te szyny doznawały tak zwanego wyboczenia, czyli wyginały się po prostu w łuk. No ale kiedy zostawiano te otwory, trzeba było te szyny czymś połączyć. Do tego służyły tak zwane łupki, czyli 2 kawałki blach, gdzie te szyny nawiercone łączyło się. Z reguły one miały 4 śruby. Tutaj mamy przykład takiego łupka właśnie w całości. No a co trzeba było zrobić, kiedy ten otwór do łupka był za mały i ta śruba nam nie wchodziła? No trzeba go było rozwiercić, czym oczywiście wiertarką, ale jaką ręczną. Ta działała na zasadzie grzechotki. Trzeba było tę obejmę założyć i ją sukcesywnie dociskać, a na zasadzie działającej, jak już powiedziałem, grzechotki można było tę dziurę wywiercić, a w zasadzie powiększyć, bo wiercenie takiej dziury od zera. No trzeba te szyny przytwierdzić jeszcze ewentualnie, gdy wymieniamy podkłady. Do tego służyła też wiertarka ręczna do podkładów. Taki oto podkład można było sobie rozwiercić. Kiedy trzeba było szynę podnieść, używano takich oto lewarów. Jak tam stoją, naturalnie wszystko musiało być zgodne z pomiarami geodezyjnymi, stąd tutaj też eksponaty związane z geodezją, mianowicie krzyże niwelacyjne, te oto tutaj, oraz wielka, długa łata do mierzenia właśnie poziomu, na którym leżą szyny, na którym jest budowano. Ale szyny też się zużywają
I to nie tylko naprawy, ale i bieżąca kontrola. Kontrola choćby z użycia główki szyny za pomocą takiego urządzenia, albo pomiar rozstawu tych szyn, bo taki pomiar trzeba było co kawałek robić i panowie toromistrze chodzili sobie z takimi oto toromierzami i mierzyli ten rozstaw szyn. Tablice pochodzące z lokomotyw i wagonów polskich i zagranicznych, ale które w przeszłości były eksploatowane na sieci PKP. Teraz, kiedy wsiadamy do pociągu, w większości przypadków spotykamy się z ekranami LEDowymi czy też LCD, gdzieniegdzie jeszcze są wyświetlacze diodowe, tak jak w Częstochowie. Natomiast kiedyś stosowano wyświetlacze tak zwane klapkowe. Były one potocznie zwane Pragotronami ze względu na czechosłowackiego producenta, właśnie firmę Pragotron, która takie wyświetlacze klapkowe produkowała. One w większych formach miały taki system działania, że każda literka była tak jakby na osobnych klapkach, ale kiedy chodziło o wyświetlacze peronowe, to na ogół one były już z całym napisem. Oczywiście, gdy zmieniał się rozkład jazdy, gdy zmieniała się relacja takiego pociągu. O właśnie, mamy pociąg, który możemy sobie tutaj u nas dowolnie ustawić. Wyposażenie dyżurnego ruchu peronowego, o którym wcześniej wspominałem, mianowicie czerwona czapka, jak to dyżurni ruchu zawsze w czerwonych czapkach. Lizak, chyba najciekawsze w naszej kolekcji bilety kolejowe, których mamy całkiem sporo, ale te tutaj są warte pokazania, chociażby ze względu na dwujęzyczność niektórych biletów, mianowicie są to bilety z okresu okupacji oraz inne ciekawe bilety, jak na przykład bilet 15-dniowy z 1935 roku, kasowniki oraz, co ciekawe, dwie matryce do drukowania właśnie takich biletów kartonikowych. To jest książka dokumentująca właśnie linię Kalety Podzamcze, wydana w niewielu egzemplarzach, która dokumentuje cały przebieg budowy tej linii. Mamy wyposażenie nastawni i nie tylko nastawni, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o ten pulpit, to jest pulpit oryginalny pochodzący z nastawni dysponującej, która znajdowała się w obrębie dworca Częstochowa-Stradum. W tym momencie na Stradumiu jest sterowanie komputerowe, a wcześniej odbywało się ono mechanicznie, a sygnały tutaj już w tym momencie, przynajmniej sygnały jeśli chodzi o tarcze manewrowe i sygnały zastępcze, były podawane już świetnie. Tutaj też systemy zabezpieczenia ruchu kolejowego, mianowicie aparaty blokowe oraz, co ciekawe, mało spotykana już w zasadzie skrzynia zależności, tak zwana skrzynia Zazulaka od nazwiska konstruktora. Chodzi o to, że kiedy przestawiane były zwrotnice ręcznie, posiadały one zamki na klucze. W związku z tym przestawienie zwrotnicy powodowało uwolnienie takiego klucza, który na podstawie odpowiedniego układu przestawienia zwrotnic pozwalało nam sprawdzić drogę przebiegu. Kiedy te klucze były w odpowiedniej sekwencji, tutaj mamy wszystkie rozpisane rozjazdy, jak to się miało znajdować, w jakim one były położeniu, czy w położeniu plus czy minus, oczywiście chodzi o jazdę na wprost i na bok. Uwalniał się nam klucz, który nam pasował do skrzyni. W momencie, kiedy przekręcaliśmy go w skrzyni, zaświecała nam się lampka, która powodowała, że bez problemu możemy podać sygnał zezwalający na jazdę, ponieważ droga pociągu jest ułożona prawidłowo. A jak przestawiano rozjazdy, jak podawano sygnały na semaforach kształtowych? Ano oczywiście za pomocą mechaniki. Były tutaj oto takie dźwignie. Na tych pędnach były elastyczne stalowe linki zwane pędniami, które przebiegały przez całą stację. Na niejednej stacji jeszcze się można o nie potknąć i brzęczy wtedy cała stacja, bo te linki właśnie powodowały przeniesienie napędu z tej dźwigni na ramię semafora, czy też na iglicę zwrotnicy, która nam się przestawiała. Tutaj eksponaty takie już bardziej, które mogliśmy zobaczyć na poziomie szyn, mianowicie słupek ukresowy, czyli słupek stanowiący miejsce, gdzie gdy zbiegają się nam dwa tory, możemy maksymalnie taborem dojechać do tego miejsca, żeby nie spotkał nam się z pociągiem jadącym po tym drugim torze.
Zamki rozjazdowe, tak zwana spona do przytrzymywania zwrotnicy w położeniu oraz co ciekawe zasłony przeciwlotnicze do latarni rozjazdowych, bo stacje kolejowe zawsze były łatwym celem dla lotników. Semafor świetlny, stosowany jak najbardziej do dzisiaj. Przykładowo wyświetlone sygnały, to jest oczywiście sygnał wątpliwy, tak zwana choinka. Natomiast kluczowa kwestia: światło czerwone stój, światło zielone pełna dozwolona prędkość, światło żółte wskazuje w zasadzie pomarańczowe, światło wskazuje nam, że kolejny semafor świeci na czerwono. Oczywiście możliwe są kombinacje zieleni z pomarańczem i wtedy wskazuje nam to na prędkość, z jaką należy się poruszać. Okej, możemy puścić. Dobra. I teraz musimy nastavnik kierunkowy, czyli tą wajchę 2 razy do przodu, na pozycję 0 i na pozycję drugą. Okej. Odhamowujemy lokomotywę, czyli musimy pchnąć kran do przodu, aż będzie w pozycji tak na godzinie 11 i możemy teraz spróbować jechać. Tak jest. 40 na godzinę odpowiadam, tak szybciej. Pierwsza litera wielka pokazywała, do jakich pociągów parowóz jest przeznaczony. Oto były parowozy do pociągów osobowych, T do towarowych, P do pociągów pośpiesznych. Druga literka, która była mała, oznaczała układ osi w takim parowozie. Ile ma kół napędzanych, czy też wiązanych, ile ma kół tak zwanych tocznych, czyli niepowiązanych z napędem, a tylko uspokajających bieg pociągu. Z reguły oczywiście te napędzane były większe, te małe były mniejsze. Oczywiście były to pojazdy elektryczne, S pojazdy o napędzie spalinowym. Tutaj zmieniła się też druga literka wskazująca nam typ i przeznaczenie tego pojazdu. Mianowicie literka P oznaczała nam lokomotywę do prowadzenia pociągów pasażerskich. Już nie było rozgraniczenia czy osobowe, czy pośpieszne. T pociągi towarowe. Literka U lokomotywa do pracy uniwersalnej. Rejestratory szwajcarskiej firmy Hassler, które w zasadzie do tej pory są stosowane na polskich kolejach i one tak naprawdę oprócz podawania prędkości zawierają w sobie taśmę rejestrującą. Mianowicie rysik na tej taśmie zaznacza nam parametry jazdy. Wtedy możemy na przykład w przypadku jakiegoś wypadku sprawdzić, czy prędkość pociągu nie była przekroczona. Mamy też kilka przyrządów do trąbienia. Mianowicie podawanie sygnału baczność, sygnałów w ogóle dźwiękowych, które na kolei są również ważne. Najpierw odbywało się poprzez gwizdki parowe. Mamy tutaj 2 takie gwizdawki. A to, co jest tam w kącie, to już są trąbki sygnałowe napędzane sprężonym powietrzem. Zwiedzanie Muzeum Kolei w Częstochowie zakończone, ale to nie koniec. Jadymy dalej. Wracamy na Górny Śląsk. Kierujemy się na Gliwice. No muszę powiedzieć, że wiele Bahnhofa, medali Korzów. Richtig fajne murale. Eli idzie o sam budynek dworca. Czekają jeszcze lepsze dni. Widzimy sam nurty minionej epoki. Częstochowa, Gliwice. Wracamy na rodzimy Górny Śląsk. 13:30. Pyk. No i możemy jechać. Dawidek, czujesz to? Czuja. Klimat minionej epoki unosił się nie ino w muzeum, no ale w poszczotku częstochowskiego Bahnhofa też. Katowice 13:30, to są my. Idźmy. Ino górki ty. Dawid, my już kupili. Idźmy. Osobowe S1 ze stacji Gliwice wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Dawid widział już to, żeby my nie dojechali do Polanicy Zdroju. A ja nie wiem, a gdzie to? To chodź, bo my do 10. Ja?
fajne połączenie. Cerkiew prawosławna, fliger i lokomotywa. To może być i na jedno. Sosnowiec. To jest to. Sommy unos. O, jest nawet pendolino. Ale ino przelotem. Ino przelotem. Bo jadymy dali. A nie wiem, czy to nie będzie ten... To od razu bez tory. Ja... No i powiem wam, że mieliśmy recht. To ten Katowice, Gliwice. Proszę. Zaproszą. No, Dawid, nabyli mi się w tych Katowicach. Poszło. Fajnie było. Żeby nie było, że to jest koniec naszej przygody, już kupuję bilet na zaś, bo dalej jadymy do Pyskowic. Godzina 3:30. No i cyk. Mamy to. Mam nadzieję, że my zajadymy do tych Pyskowic, zanim to się blank zećmi. Obejrzymy. Ruda Śląska Hebzie. Jeden z ładniejszych chyba bahnhofów w naszej okolicy. Następny cel naszej podróży. Szynk. Pyskowice, 3:30. Idziemy na plac obejrzeć, czy tam wszystko jest w porządku. Budynek gliwickiego Bahnhofa, stary, zabytkowy, robi wrażenie, a plac Piastów i okolica w remoncie. Dawid. Możesz pan się wypowiedzieć. Trzeba ino powiedzieć, że przy okazji tego długiego 13-minutowego pobytu w mieście Gliwice fajnie sam jest, elegancko, no. Idziemy dalej. Jak krzywo te lampy powiesili. No, ale proszę, te lampy toście sam tak powiesili. Bez planu. Kto to podskontrolował? Kto ta robota odebrał? Kto to podpisał? Ludzie z oci. My dzisiaj się przejadymy wszystkimi sortami. Różnymi kolorami. Wszystkimi. Proszę wlazować. To, nie, to teraz ty musisz oficjalnie. Press the button. Przed nami całkiem 11 minut podróży. Co powiecie? No to arrivederci Gliwice. Sayonara. Tak jak żegodą, nie najechaliśmy się za fes. Pyskowice. Sam widzę też rewitalizację w toku. Bardzo dziwna bawka. Się tak robi. Użytkuje. Się idzie. A, do żartych. Czym zaskoczą nas Pyskowice? Obejrzymy. O proszę, jakie sam mają eleganckie chlewiki. Ja, klimaty lekko post-apo, a my kierujemy się do skansenu. Wyobraź sobie, lokomotywa wjeżdża tu. Lokomotywa. Tam chłopek stoi w budce, jak to było zaelektryczowane, no to chłopek se tam naciskał guziki. A tutaj jest, prawda, tego kręcił wajchą i jak trzeba było w drugą stronę, żeby jechała, to się tym obracało po okręgu. I prawda, stąd nazwa? Obrotnica. O, przy zachodzącym słońcu dodaję tutaj takiego klimatu troszkę, powiedziałbym, creepy, eerie. Kajmy są i co się sam dzieje? Znajdujemy się w Pyskowicach. Jest to były kompleks lokomotywowni, wagonowni, który funkcjonował do 1994 roku. W 1998 roku powstało stowarzyszenie, które wzięło sobie za cel zorganizowanie skansenu kolejowego w Pyskowicach, sprowadzając tutaj tabor, no i walcząc o miejsce, o pozyskanie terenu po byłej lokomotywowni, wagonowni.
Chodzi o to, żeby stworzyć placówkę taką kulturalną, która będzie pokazywała historię kolei. My w naszym regionie, właśnie na Śląsku, mieliśmy bardzo rozwiniętą sieć kolei, a co za tym idzie, bardzo zróżnicowany tabor kolejowy, który niejednokrotnie występował w pojedynczych egzemplarzach wybudowany stricte na poszczególne zakłady przemysłowe. Niestety nikt nigdy nie pokłonił się nad tym, nie pochylił, żeby coś takiego u nas w regionie zatrzymać. Coś z tych pojazdów, żeby zostało dla potomnych. Pyskowicka parowozownia była jedną z 5 w Polsce, które były wyznaczone przez Ministerstwo Komunikacji do zwiedzania dla osób z zachodu. Tu przyjeżdżali po prostu miłośnicy kolei z Belgii, z Niemiec, z Anglii, kręcili filmy, robili zdjęcia jeszcze w latach 70., jak to wszystko tętniło życiem. Na podstawie niemieckiej dokumentacji wyprodukowano tych lokomotyw. To jest akurat numer 1, lokomotywy produkowane na bazie, tak jak tu wcześniej wspomniałem, tej dokumentacji właśnie niemieckiej. Parowozy budowane w ilości prawie 6 000 sztuk tutaj mówią. Różne źródła różnie podają, ale była to jedna z najliczniejszych serii parowozów budowanych przez wszystkie zakłady, można powiedzieć, okupowane podczas II wojny światowej, okupowanych państw. Między innymi w Polsce produkowały zakłady właśnie w Poznaniu. Tu już mamy TYK-42. Jest to po prostu lokomotywa, która była produkowana właśnie przez polski przemysł, też zakłady Cegielskiego w Poznaniu robiły, jak i pierwsza fabryka lokomotyw w Chrzanowie. Wyprodukowane były one tylko drobnymi szczegółami konstrukcji technicznej. Tam były dołożone elementy, które po prostu pozwalały na dłuższą eksploatację tych lokomotyw. Ludzie postronni, którzy tematu nie znają do końca, no to niestety nie wiedzą, jaka tu jest sytuacja, dlaczego to tak wygląda. Tu nic nie przyjechało do nas wyremontowane, to już od razu mogę zaznaczyć. Każdy z tych pojazdów został wyciągnięty, jak to się mówi, z krzaków, odstawiony, gdzie stał po kilkanaście lat, rozkradany, zostawiony na pastwę losu, miał zostać skasowany. I tutaj po prostu trafił do nas, w jakiś sposób przywieziony, bądź na kołach własnych przygotowany do transportu, bądź nisko podwozówkami, lawetami, także to przyszło. No i plan jest taki, żeby to tu dalej miało być remontowane, eksponowane i pokazywane jako po prostu muzeum, jako skansen, jako ekspozycja. Zakaz palenia, czy Rauchenverboten, zakaz palenia. Dokładnie. Pojemność butli 56 litrów. I teraz jak się popatrzy na tą stronę, no tu jest jej prędkość, tu jest naciski na oś, ale to jest ta tabliczka, tak jak nam tłumaczono, że to jest instrukcja przepinania butli, bo były butle, które trzeba było, prawda, tam wiadomo, one używała się. Też jedyna sztuka w Polsce i nigdzie w Polsce takiej nie zobaczy, lokomotywki. Jeszcze była gdzieś prawdopodobnie, w zakładach Solarisa prawdopodobnie takie coś było. Nie wiem, nie widziałem zdjęć, słyszałem tylko, że taki pojazd drugi, taka lokomotywka właśnie gdzieś tam była w tym LDH-29. Tabliczki ma ściągnięte, też została do nas przywieziona. Tępną rumuńską, LDH-18001. Jedyna sztuka, jaka do Polski trafiła. Jedyna zachowana. Pyskowice, skansen, zabytkowe, lokomotywy zaliczone. Dosłownie za 10 minut jademy zaś Gliwice i potem Katowice. Dzisiaj wszystko na styk. Trzeba dodać dynamiku. Wszystko dzisiaj na styk. A tak na marginesie, skansen super rzecz, musimy tam jeszcze wrócić i no po Jasnoku. Dobra, Pyskowice, Katowice za 10 minut. To mamy czasu jak marasu. I możemy jechać dalej. Przy glajzach czai się czarny kot. A propos czarnych kotów. Ale fajny. Ulala. Wśród taborów. Ulala, wulewu. Zapraszam. Ulala. No i słuchajcie, to się jedzie, to nawet mogę obejrzeć kaj my jadymy, choćby w grze komputerowej. Ty zwrócił uwagę, jakie ma tak długie miano po francusku. Marty, Vitre. Łapiera na Gliwice. Dawno, że sam nie był. 17:40 Katowice. To... I... prawda, zapraszam. Bardzo fajna miejscowa.
Dobra, jedziemy. Ty, jadę. Nie wierzę, ale wróciliśmy do domu, znaczy Dawid wrócił, ja muszę jeszcze do Bytomia dojechać. I tak się kończy dzień realizowania z Koleo i piękne, nocne miasto Katowice. Dawid, proszę Cię, Katowice powiedz nocą? coś Ja pięknie muszę powiedzieć na tak. koniec. Pociągami jeszcze nigdy w życiu tyle nie jeździłem. Mikołaj powiedział, Dawid, będzie fajnie, bo tak wiesz, pojedziemy na 2 pociągi. Okazało się, że chyba kupiliśmy 8 biletów, 6 razy zmienialiśmy i przesiadaliśmy się i chyba nigdy w życiu tyle jeszcze od urodzenia nie jeździłem kolejami, pociągami, ale było fajnie. Powiem tak, nie ma sprawy. A i mam do was jeszcze mały gyszing. Po wpisaniu w apce kodu rabatowego Niklaus10 macie 10% zniżki na pierwszy raj za cugiem z Koleo.